Tando. E che succedendo immoi? E che no, che che eh. Largo, largo! Ma devo riuscire sul serio? Oh, mamma mia, ma è sbocciato. A ti bocciu a unu. E chi è? Unu chi via su teatrino via sono su pianoforte e dati bocciu. Ah, sta bella questa stella. Mi dà donna, e te, sta stella di Negroni. E là sta, sta, sta stella il nome. E te sul serio, se vuoi... Eh? No andare a tempo con questa musica e... e dati sparau. Erano due eccessi suonando. E su che come sta gente non pragine, tu scisi. Eh, e santo su due atleti che si esibevano al teatrino. Eh, sì, questa è la solita maniera di esibersi. Lo so, mia mamma non mi fa più uscire di sera. La vecchia... E sono sportaccia su ridu a crasi, oh. Fammi fumare. Ascolta, ma me la suscimmo se stai. Nara ho belli capelli, vigari una variga e dollaro su e bari fanno bagno, o scimpru. Camera non ce n'è. Devi dormire nel cesso. Documenti, patente e partita IVA. E due quattro zezze. E la so due. Ita, dante mamma mia, cazzo, di bella sa di del domo con questa gente, ita manera. Ascolta. Oh. Ah, questo è dormi oggi, No. Ma che è questa cosa, eh? E state buffet. Ma Nara, non sta bene noi vo cantai, o vo buffai. Sciacqua di salvaci, rotto, che non sei esatto. Eppure prima che ti avevo visto avevo pensato che eri tu. Ma non la vedi la figura da ghigno che ci stai facendo, eh? Meglio... A questo punto è meglio che te ne vai a letto, rincigro che hai. Ma siete di la nostra signorina? Oh, siete andati a dormire rotto su?